La mantombazana aselula ngabafundi bakaGrade 12 kungoku nje balwela ubomi babo esibhedlele emva kokuhlatywa amatyeli aliqela ngethuba bedlwengulwa. Go na le motho o mfounetse a nthare ke itlhaganene. Ndifumene umnxeba undixelela ukuba abantwana bam bahlaselwe. Ndifike bekhala besopha nangemilomo. Pelo bana ba lela ba tshologa madi. Iintsapho zala mantombazana zisothukile ngesi senzo simamnyumnyezi. Re ba ka se tshwarwa, ba se ka ba tlhola community ba bona. Ndifuna abenzi bobubi bahlale entolongweni ubomi babo bonke, bangaze babonwe ngabantwana bale ngingqi. Ntho e ba e dirileng ke ntho e ya matlhabisa ditlhong. Abahlali nabo bathi emva kwesi siganeko baphila phantsi koloyiko. Batsadi ba rona ba phelela mo letshogong. Uthi abazali babo baxhalabile kwaye bafuna abenzi bobubi babolele entolongweni. Ga ba tlhala ba tsamaya ka bana ba tsamaya. Uthi abantwana besikolo bayoyika ngoku ukuya esikolweni. Uthi abanye babantwana baye bajike xa bebona umntu oyindoda esitalatweni. Bonke abantu apha bathandazela amaxhoba esi siganeko ukuba aphile ukuze umthetho udlale indima yawo.